Dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul Gorffennaf yr ail. O dad, eisafon dy gwmni bore yma eto. Dangos dy hun i ni ac arwen i drwy'r gwasanaeth dan gysgod dy adain. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ni ddarllen chydig o adnodau o ddiwedd pennod 2 o lyfr Jeremia. A canlyniadau troi cefn ar Dduw. Ydy Israel yn geithwas? Na. Gafodd ei eni'n geithwas? Na ddo. Felly pam mae'n cael ei gipio gan y gelyn? Mae'r gelyn yn rhio drosto fel llewod ifanc yn rhio'n swnllyd. Mae'r wlad wedi ddifetha. A'i threfi'n adfeilion heb neb yn byw yn o bellach. A daw milwyr yr aifft o drefi Memphis a Tachpanches i siafio'ch pennau chi, bobl Israel. Ti Israel ddaeth â hyn arnat dy hun. Dwy droed y gefn ar yr arglwydd y Dduw pan oedd e'n dangos y ffordd i ti. Felly, beth ydy pwynt mynd i lawr i'r aifft neu droi at Asyria am help? Ydy efe dŵr afon Nil neu ryw ffrates yn mynd i dy helpu di? Bydd dy ddrygioni'n dod â'i gosb, a'r ffaith i ti droi cefn arna i yn dysgu gwers i ti. Cei weld fod troi cefn ar yr arglwydd y Dduw a dangos dim parch teg ata i yn ddrwg iawn ac yn gwneud niwed mawr. Medda'r meistr, yr arglwydd holl bwerus. Wel, dwi'n cymryd testyn allan o'r benod yna, adnod 13. Dau ddrwg a wnaeth ym mhobol, hwy am gadawsan ti, Ffynnon y dyfroedd byw, ac agloddiasant iddi ei hunan bydewau. Ie, bydewau wedi ei torri, ni ddaliant ddŵr. Hwy am gadawsan ti, they have forsaken me. Mab i offeiriad oedd Jeremia, a disgwyliad teulu o ddilyn ôl troed i dad, a nid rhyfedd hynny pan gofiwn nad mater o ddewis yn gymaint a mater o deulu oedd bod yn offeiriad yn Israel. Disgynyddion Aron, dyna offeiriaid Israel, a chan mae'n o'r hain oedd Jeremia, nid oedd ond yn rhesymol tybio, mae offeiriad fydde fe. Cair offeiriad freinti arbennig. 13 o ddinasodd wedi ei neilltuo ei cyfer, ac un o'r hain oedd Anathoth, lle magwyd Jeremia. Yno roedd ei dad yn mwynhau breintiau a bendithion o ffeiriad, ac yn bir dawel i feddwl ynglyn â dyfodol i fab. Ond nid felly y bu. Troes ei gefn ar y cyfan, a cherdded llwybr anodd a garw y proffwyd. Roedd cryn wahaniaeth yn ffordd y proffwyd, a ffordd yr offeiriad o fyw. Tebyg na ellir dweud fod gan y proffwyd newydd ddim syfrdanol i'w gyhoeddi, mi ddarllenais un frawddeg amdano fel hyn. Jeremiah is one of the saddest and loneliest figures in the history of the world. Gadael hawddfyd am adfyd, gadael llwyddiant o ffeiriaid am ansicrwydd proffwyd. Troi cefn ar barch ag enmygedd Israel am ddirmyg a gwawd oherwydd ei neges. Neges am oblogaidd oedd ganddo, condemnio Israel am anffyddlondeb. Defnyddia ffigwr da yn y testyn i ddisgrifio'r bobl sy'n gadael Dduw, Ffynnon a Pydew, Dduw ac ei lunod. Ffynnon yn ddiball, Pydew yn llonydd. Ffynnon yn parhau, Pydew dros dro. Gadael Dduw. Dyna bwnc y proffwyd yn ei bregaeth. They have forsaken me. Diddorol i'w sylwi ar ystyron y geiriadur o'r gair forsaken. Refuse to recognise or obey. Pobl yn gwrthod cydnabod ac i fyddhau i Dduw. Desert. Deserter yw one who forsakes a cause or duty. Pobl yn ymwrthod ag achos efengil Dduw a'i ddyletswydd. Mae yna stori am ferch fach oedd yn ffyddlon yn ysgol Sul, Band of Hope a cwr plant. Oedd hi'n dod yno gyda phlant eraill a charedigion. Doedd ei rhieni ddim yn dod yn agos a ddim yn poeni ryw lawer os dei hi'n ei beidio. Daeth Saeson i fyw ar ei phwysiad a maen nhw'n ffrindiau gyda'r ferch ac yn garedig iawn wrthi. Doedden nhw ddim yn mynd i gapel a dyma hithen stopio. Wedi ddi dyfu fyny, mi ofynodd y gweinidog iddi, fyddai byth yn eich gweld yn y capel nawr. Mi atebodd hithain Saesneg, Oh, I'm finished with God. Doedd hi ddim ond yn ail adrodd beth glywodd i eraill yn dweud. I'm finished with God.
Faint o weithiau glwsoch chi hynna? Ond, os yw dynion heddiw yn mynegu ei bod yn finished with God, tydi Dduw ddim wedi gorffen gyda nhw. Pam ych chi'n boddro gyda'r pregethu ma'ch capeli? Dyw bobl ddim yn cymryd fawr o sylw, maen nhw wedi gorffen gyda pethau fel yna. Hyd nes y bydd Dduw wedi gorffen, rhaid i mi ddal i bregethu'r Efengil. Ond dyddiau'r troi cefn a dyddiau'r gadael yw i dyddiau yma. Troi cefn ar sinemau, llai o dorf yn ein cer rygbi, cefnu ar gyfarfodydd lecsiwn, ychydig naw i weld drama falle. Pobl am adael Dduw. Gwahoddaf chi sylwi yn agosach ar y bobl yma a dawsant Dduw, gan geisio dweud rhyw un neu ddoi o bethau amdanyn nhw. Yn y lle cynta, gadael Dduw heb un rheswm dros wneud hynny. Meddyliwch am eiliad am ddaioni a ffyddlondeb Dduw i'r rhain. O'r dechrau cynnar bydd Dduw yn dda iddyn nhw, o'r aifft i'r gaethiwed. Fe arweiniodd hwy o afel Pharo i wlad Canan. Rhoi sydd ynt wlad yn llifeirio laeth a mel. Biont yn anffyddlon, maddeuodd iddynt. Bob cam o'r daith mi fydd Dduw yn ardderchog wrthynt, ac yn sicr doedd ganddyn nhw ddim un rheswm dros droi cefn arno a'i adael e. Nid oedd rheswm ganddynt, dim ond esgusodion, a rhai da i ni am hel esgusodion yn fe. A gofiwch i ddameg ar esgusodion ym mhenod 14 o Efengil Lyc, swper mawr a gwahodd llawer, y gwas yn ei cyrchu, chi'n cofio, a hwy oll yn unfryd a ddechrau asant ym esgusodi. Heb un rheswm. Chi'n cofio ei esgusodion? O, mi abrynais dyddyn a mae rhaid i mi fynd i'w weled. Wedi brynu fe heb weld. Mi abrynais 5 iau ychain ac mae'n rhaid i mi fyned i'w profi. Pryn y prynau yr un ffarmwr heb weld. Mi briodais wraig, ond oedd hyn ddim yn reswm yn sicr. Esgus arall, esgusodion. Mae'r oes hyn wedi bydyddio gyda sawl enw yn gai ychwanegu oes yr esgusodion. Mi allwch chi holi. Wel, dwi'n mynd i'ch gweld chi'n y capel yn ddiweddar, os yna rhyw reswm am hynny. Dim reswm wrth gwrs, ond yna dawr esgusodion. A mi ryfeddwch at rai ohonyn nhw. Does gyda fi ddim siwt. Gwir yw symots dy fi ysdewch chi'n eich shorts. Mae'n oer ble ni'n eiste. Mae digon o le yn y ffrynt. Mae'n rhy dwym o lawer na. Wen newidiwch sedd gyda'r un oedd rhy oer te. Ond coron yr esgusodion yr un gafodd gweinidog mewn capel sydd ei ddrysen ymyl y pilpid yn y blaen fel yn ngapel Nazareth. O, allai ddim dod â gwynebu pobl wrth ddod i fewn. Mae'n iawn, Mrs Jones fach, y drown i'r capel rownd. Ond y gwir yw wneud y capel oedd eisiau troi, ond y hi. Peth ofnadw i gweld pobl yn hel esgusodion am adael Dduw. Y Dduw da sydd wedi rhoi man mor hyfryd i ni. Wedi rhoi bendithion di-rif. Wedi maddau ni gyd ganodd o weithiau. Does dim rheswm dros ei adael. Ac yn ail, dyma hanes bobl yn gadael Dduw heb unman gwell i fynd. Hwy am gadawsant i Ffynnon y dyfroedd byw i fynd i ble, ac a gloddiasant iddynt ei hunain bydewlau. Troi cefn ar Ffynnon fywiol am bydew wedi torri. Newid am rhywbeth gwath o lawer oedd newid rhain. Ffynnon yw Dduw, Pydew yw'r eilinod. Rhowch eiliad i feddwl am y ffigurau ddefnyddiodd Jeremia. Chi'n cofio haf 1976, oedd hi'n dywydd crasboeth. Mi gyflwynodd y bwrdd dŵr waharddiad ar ddefnyddio dŵr, chi'n cofio? Y ceien sych, o'n i'n gweithio yn y wern, ac oedd y gwair a laddwyd yn barod mewn diwrnod bron. Doedd dim dŵr i'w gael, oedd rhaid cario dŵr. Ond yn y wern roedd 2 dap ger y sinc, dŵr y Mains a dŵr y Ffynnon. Ni er unig le gael dŵr glân oedd y Ffynnon. I bob peth arall fethydd roedd hwn yn parhau fyrlymu. Mi gadwodd hwn pawb i fynd, ffigwr da yw Ffynnon i ddisgrifio Dduw. A pwy ni iawn bwyll fysa newid Ffynnon loiw am bydew. Ond hybydd Jeremia, o'n i weli'r llawer eto yn anwybyddu i gyngor. Pobl oleuedig yr unfed ganrif ar hugain, pobl ddeallus, wybodus ein cyfnod, yn dewis Pydew yn hytrach na Ffynnon. Gadael Dduw heb unman gwell i fynd. Pan mae gyda chi'r le gwerth mynd iddo, mae'n braf,
Mae'n braf, mae'n afrwdfrydedd a chi'n edrych mlaen yn eiddgar i gael mynd yn sionc, yn hapus, ond pan nad oes, i ni mor annifyr a llonydd yn dyn ni. Y pobl yn gadael Dduw heddiw ac yn troi at bob math o eilyn, ond eto yn annifyr, anfodlon a trist. Pan o'n i'n fach yn byw'n Sir Drefaldwyn, roedd yna nifer o grwydriad, tramps, yn teithio gwmpas y wlad, a na chi sect arbennig iawn. Pobl sy'n crwydro, dim llawer o wahaniaeth i ble. Wathfan yma ddim ydyn nhw. Does gen i unman gwell i fynd. Wel, fwriadodd Dduw eriod i ni fod yn dramps ysbrydol. Nid tramps i ni yma, ond perer union. Dysgwn wers o edrych ar y bobl yma nad oes gwell na Dduw i ni. Ac os y gadw nef, ni fydd gen i unman gwell i fynd. Ac yna'n drydydd roedd y bobl yma hefyd yn gadael Dduw oedden ni caru nhw. Po fwyaf y ddarllenaf ar hanes y bobl yma, mae'n mynd yn fwy o syndod bob tro i mi fod Dduw yn ei caru nhw. Dyw Iddew ddim yr hawddaf i'w garu am hwn ni, a dyma nhw yn gadael yr un oedd am mwyaf o feddwl ohonyn nhw. Yna fe, ond nid hyn yw'n stori ni heddi. Pobl yn gadael Dduw sy'n yn caru ni. A bod yn onest, be sydd no ni sy'n mor ardderchog i gymell Dduw i'n caru? I dos dim mewn dyn i gymell Dduw i'w garu. Anghyfiawn, anonest, cwerylgar, cenfigenus, rhyfelgar, addoli eilunod, hunanol. Nid dim rhinweddau ynom ni, na dim a wnaed ar galfar i, fe'n achos iddo garu dyn, fe'i carodd ei fwyn ei hun. Ie, felly carodd Dduw wrth rychau anhawddgara erioed a fi. Y gwraig unwaith yn achwyn wrth yr arlunydd Whistler, oherwydd ei bod wedi prynu nhw ei luniau, ond na lle i ffitio mewn i'w ystafell. Nid ceisio ffitio'r darlun i'r ystafell a ddylech, meddai Whistler, ond ffitio'r ystafell i'r darlun. Da'n teimlo fod dynion yn gwneud rhywbeth tebyg i'r wraig yna a chariad Dduw, sef ei ffitio ei fesuriadau ein gwareiddiad ni a'n safonau ni, a mae hyn wedi cwtogi a byrhau cariad Dduw. Rhaid i ni osod cariad Dduw yn y canol a ffitio'r byd amdano, ac nid vice versa. Crist yn y canol. Neges y proffwydi o hoes oedd mae Dduw yn eich caru. Neges Iesu Grist i ddyn oedd mae Dduw yn dy garu. A dyna'r neges yn gelwyr nina i'w gyhoeddi ddynion heddiw, mae Dduw yn eich caru. Yn caru gymaint, fel yr hoes ei hunan drosom yn ei fab, prynu'n bywyd, talu'n dyled. Rhaid dweud am gariad Dduw, mesenni'n syndod dyn at hynny fel y synwyd Thomas William, Bethesda y Fro, cariad heb ei fath. Fe wnaed gwel i Getsemane, edrych ar dybrynwr mawr, yn y ring ar ymdrech meddwl chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Yn yr ardd pan ddaliwyd Iesu fe atebodd drosom ni, gadewch iddynt hwy fynd ymaith yn ei lle cymerwch fi. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Mwyn enw. Gan i orffen gyda gair o weddi heddiw eto. Y Dduw ein harglwydd a'n gwneud hirwr, bendithiau ni wrth i ni yn awr ein cyflwyno'n hunain o'r newydd i ddwasanaeth di. Pan fydd ofn arnom i wneud yr hyn y dymun i dyn i wneud, nertha ni i fentro. A chynorthwya ni ymdrechu'n wastad dros yr hyn sydd union a chywir. Disgyn dwylo i weithio'n onest. Dyroi ni dderbyn yn ddiolchgar a dirwgnach y doniau a roddais di ni. A'i defnyddio hyd eithaf ein gallu gogoniant i ti. Amddiffyn ni rhag perglon a themtasiynau, a gallu ogan i ganfod ein rhyddid mewn i fuddod i ti. I anrydeddid enw di ym mhob dim na ddywedon ac awnawn, a bod yn deilwng o thymddiriadaeth yn o'n ni. Dyroi ni ras i gydnabod yn ostyngedig ddeiau ein eglwysi, a'n rhan yn ymraniadau'r gorffennol. Pob marweidra ysbrydol, pob hunan gyfiawnder, pob gormes eglwysig a phob balchder hunan ddigonol. Trwy dy ras, gwna ni'n gyfryngau cymod a heddwch, a phrysur a ddyfodiad y dydd, pa fydd un gorlan ac un bugail. Mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen.